Вай цхьанне коьрте ма догӀийла-кх, рицкъ дуьненан даьхни бен дац аьлла, я вай хӀусамаш тӀедуьллуш дерг бен, я тӀехууш йолу хӀума бен, я кечйина хӀусам бен. И доцург ду шуна рицкъ. Хазар АллахӀа хьуна делла рицкъ ду хьуна. Хьан гар АллахӀа хьуна делла рицкъ ду хьуна. Хьан мотт АллахӀа хьуна делла рицкъ ду хьуна. Иза АллахӀа хьуна делла рицкъ ду хьуна, и ша дерриге а. Адхам бин ИбрахӀим цхьана дийнахь дӀавоьдуш волуш, цхьа стаг вара некъахь нахе сагӀа доькъуш, шен къа бала балхош, шен рицкъ кӀезиг ду бохуш. Адхам бин ИбрахӀим тӀевахана элира цуьнга: «ХӀай хьенех, хьо къе ву бохуш къа бала балхош ву хьо, АллахӀа хьайн рицкъ кӀезиг делла бохуш ву хьо?» «Ву», — элира цо. Адхам бин ИбрахӀимас элира-кх: «Хьан бӀаьргаш духкур дарехь, 100 000 дирхӀам делча?» «Дацара», — элира цо. «Оцу барамах хьайн хазар духкур дарехь?» «Дацара», — элира цо. «Оцу барамах хьайн мотт бухкур барехь?» «Бацара», — элира цо. «Оцу барамах хьайн ши ког бухкур барехь?» аьлча, «Бацара», — элира цо. Цуьнан дегӀан меженаш ягар йора цо оцу барамца. Адамо шеца пайда оьцуш йолу, тахана цхьаболчу нахана йоцуш йолуш йолу. Оцу къонахчо «хӀан-хӀа» алара. 100 000 динар делча реза вацара шен мотт бохка, я шен ши бӀаьрг бохка, я шен ши куьг дохка, я шен хазар дохка. ТӀаккха Адхам бин ИбрахӀимас элира-кх: «СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду-кх, оццул даьхни, эзаршкахь, бӀе эзаршкахь динарш, дирхӀамаш хьайн долахь а долуш, балхам беш ву хьо, къе ву бохуш, АллахӀа хьайн рицкъ ца делла бохуш, балхам беш ву хьо». ХӀай вежарий, тахана вайна харжам белча, гӀалин я хазарна юкъахь вай хазар хоржур ма дара, я кечйина хӀусамна юкъахь, я хьайн сагар юкъахь харжам белча ахь сагар хоржур ма дара, я мотт хоржур ма бара. Вай бӀаьрзех маьрша хилар, и рицкъ ду шуна. Вай къора ца хилар, иза рицкъ ду шуна. Иза АллахӀ Дала шен лайна луш рицкъ ду шуна. Оцу тӀехь АллахӀана вай хастам бан а безаш. Тахана мила адам ду оцу рицкъанах дихкина? Тахана шен бӀаьрсе дукха дерзо гӀерташ, я шен хазар дукха дерзо гӀерташ, миллионашкахь даьхни духкуш нах ма бу вайн. Мел адам ду тахана шен са гуш воцуш, я мотт хууш воцуш, я хезаш воцуш, хӀокху дуьненан массо а меттехь миллионашкахь ахчанаш духкуш, и шен рицкъ дукха дерзо гӀерташ. Хийла хӀусам юхку цо, хийла гӀала юхку цо, хийла машен юхку цо. И рицкъ шен дукха дерзо гӀерташ, тӀаккха ницкъ а ца кхочу цунна. Лоьрийн дарбанца и дукха дерзо гӀерташ, оццул даьхни доьхча ницкъ ца кхочу цунна.